On, aga rohkem võiks nagu maakohtades igast tegemisi olla ja üritusi ja neid on väga vähe. Olenevalt muidugi kohast ka. Ma arvan, et on küll, jah. Ma arvan küll, et on. Miks? Meil ei ole ju midagi viga. Ma arvan, et Eestis on noortel piisavalt hea elada, et praegu on võimalusi rohkem loodud, et noortele nagu huviringe ja igasuguseid asju. Minu arust on ikka hea elada. Ma arvan küll. Jaa. Ma arvan, et on küll, tähendab, vähemalt minul on, ma olen küll väga positiivse mõtlemisega ka võib-olla liiast, aga jaa on sellepärast, et minu meelest on noortel igasuguseid toredaid kohti ja võimalusi, kus käia ja üldse Eesti hoolitseb oma noorte eest enda kui tuleviku eest, ma arvan. Võiks rohkem vaadata kodutute järgi, et neid on minu arust nagu liiga palju. Ma ei tea, ma ei oskagi praegust öelda, ma arvan, et kõik on hea. Õppetoetused võiksid suuremad olla. Valitsus. Rohkem võiks olla suusamägesid. Minu arust võiks Eesti inimesed sõbralikumad olla, nad on nii tõsised kogu aeg kurjad. Et jah, samas ma ise olen ka vahetevahel, et ma ei tea, et peaks vist endast alustama kõigepealt. Alkohol peaks olema kõigile kättesaadav. Alkohol on kõige suurem probleem. Marta alkohol ja nii edasi. Narkootikumid, jah. Alkoholism, narkootikumid. Neil ei ole minust huvialasid. Kõik passivad Viru keskuses. Okei, Tartus siis kaubamajas siin. Ma arvan, see narkootikumite tarbimine on suur. Võib-olla liiga palju. Nad suitsetavad liiga palju. No ongi see, et põhimõtteliselt alkohol ja kõik läheb nagu loosi, sellepärast, et midagi ei ole vaba ajaga peale hakata ja ainult ossukeskuste sängimine ja mis sa muud peale hakkad. Neil ei ole perekonda, kes nende eest hoolt kannaks ja piisavalt tähelepanu neile annaks, mis tõttu nad lähevad välja ja otsivad seda nagu niinimetatud nagu maailmast või lihtsalt väljaspoolt ühiskonnast ja kuna ühiskond ei suuda neile pakkuda piisavalt või tervet tähelepanu või sellist, siis nad pakuvad seda, mis neil on, mis on siis alkohol, suitsetamine, seks ja nii edasi. Võtke midagi kodutute vastu ette ausalt. Ma tahaks veel öelda, et tõske palku päris ausalt seda ka, jah. Et see on naeruväärne, kuidas mõnel on nagu miinimumpalk on, mis ta on, 3000 palju ta on, 800 või? Umbes niimoodi. Ja ma ei tea, kuidas inimesed siukse rahaga toime tulevad. Ma ei oskagi neile midagi öelda. Pange edasi. Et nad jätkaksid samas vaimus oma tööd ja ei teeks nii palju vigu. No paljudel poliitikutel kindlasti lapsed olemas. Võiks rohkem oma lastega suhelda, vaadata, mis neil on öelda, kuulata neid. Ja eks sealt omad järeldused teha. Ärge unustage Eesti noori ära, et mõelge nendele ka. Ma arvan, et selle asemel, et püüda parandada seda pinnapealset ja kõik, mis inimestel, nagu, mis kõik on valesti ja mida inimesed näevad, et on valesti, selle asemel peaks minema nagu sügavamale ja seda tuuma parandama, kust need probleemid saavad alguse. Ma arvan, et poliitikud võiksid ka olla rohkem sallivamad üksteise vastu ja rohkem tõsistematele probleemidele tähelepanu pöörata, et mitte omavahel seal vaadata, kumb tugevam on.